Услам тумалли шухӑшран пуҫласа ӑна пурнӑҫа кӗртесси таранах. Шӑпах ҫак енпе пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксен Эткер центрӗнче ятарлӑ смена иртнӗ. Унӑн авторӗсем 20-мӗш шкулти педагогсем. Малашне финанс пӗлӗвне ӳстермелли программӑна ҫӗршыв шайне кӑларасшӑн. Виҫӗ ҫул каялла финанс ҫӗршывӗ программӑна 20 шкулта ачасем кӑна хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал укҫа-тенкӗ пӗлӗвне ӳстерес текен ҫамрӑксем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ. Мадина Ефремова Патӑрьелӗнчен. Вӑл тантӑшсене пулас профессие суйлама пулӑшакан ӑслай шутласа кӑларнӑ. Фирма Этхен ятлӑ. Саккӑрмӗш класран професси пирки шутласа пуҫлатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн проект профессипе ҫыхӑннӑ. Телеграм-бот приложени пирки шухӑшса кайрӑмӑр. Професси суйласа иличчен малтан тест ыйтӑвӗсене хуравлатпӑр. Кайран тин хамӑра килӗшекен профессине суйлатпӑр. Полина Юрочкинапа Миша Ершов ҫут ҫанталӑка упрама пулӑшакан «Кедр» ятлӑ проект авторӗсем. Вӑл кулленхи пурнӑҫра хутпа сахалрах усӑ курма май парӗ. Ҫапла вӑрмансем те ытларах сыхланса юлӗҫ, теҫҫӗ ачасем. Хута хальхи электронлӑ хатӗрсем улӑштарма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе Полинӑпа Миша малалла та ӗҫлесшӗн. Пултаруллӑ ачасем ҫӗнекен бизнес-проектсен йышӗнче ҫӗнӗлӗх нумай. Акӑ пӗрисем чечек ӳстересшӗн. Хӑҫан шӑварнӑ, имҫамланӑ йӑлтах телефонри ятарлӑ хушӑмра тӗрӗслеме пулать. Теприсем кашни ҫын уйрӑмлӑхне шута илсе косметика сӗнме пултараҫҫӗ. Е кафесемпе ресторансенче робот-официантсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кӑсӑклӑ проектсен куравӗпе финанс министрӗ Михаил Ноздряков паллашрӗ. Ачасен ӗҫӗсем ӑна чӑннипех те килӗшрӗҫ, хӑшӗ-пӗрисем тӗлӗнтерчӗҫ те. Пурнӑҫа кӗреҫҫӗ ҫак проектсем, мӗншӗн тесессӗн инвесторсем те ҫак аллерги пирки, косметика пирки паллӑ туса хӑварчӗҫ вӗсен ӗҫӗсене. Малалла тӑсма пулӑшу паратпӑр терӗҫ. Идейӑна эпир йышӑнатпӑр. Мастер-классем унччен ирттереҫҫӗ. Мастер-классемпе тӗрлӗ вӗрентекенсем Сбербанкран та килеҫҫӗ, хамӑр шкулта ӗҫлекенсем те ирттереҫҫӗ мастер-классем, психологсем те вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Енчен те кӑҫал финанс ҫӗршывӗ программӑна республикӑри хӗр-тӑватӑ ача хутшӑннӑ пулсан, ҫитес ҫул ӑна ҫӗршыв шайӗнче йӗркелесе пултаруллӑ ачасене ытти регионсенчен те пуҫтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.